Саламу алейкум, сабаш эрфеңіз мұбарек олсын. Күніңіз рубрикамыздан башланса, бұтын үшлеріңіз ісе яқшы кетер. Шу себептен дегатыңызға гүзел хабарлер. Студентлік девірі еншен вемер ақылы девірі демек мүмкін. Таман бірде бір оқу фьордларында оқыған бақыт, геншілер чешіт түрлі ярышларда іштерак етмеге тұрышалыр. Бірінде хабарымыз тамам шу мевзуға бағышланған Ахмешчит университетінден бір ғышчық мистер и миссис студенчество России деген ярышта қырымны тақдим етежек. Крым федеральный университет нам студенты Диана Фурсова, ахыл и чат вес спорт конкурсында иштирак этеджек. Буйыл ярыш онлайн шекелде кечерелечек. Крым Джумхуриетінден Диана икене конкурс иштиракчысыдыр. Гузель манзарадан зев халмах эр вахыт хоштыр. Эн моймах меджетте бір қысқа вақыттан мастыз боле ер пейда олачақ. Яны шейремізде яны козетуф мейданы планлаштырақ. Ахмешчитте Красная Горка деген районның фааль сәкенлері бір яны ведульбер козетуф мейданыны япмаға ниетлендилер. Олар атта айталар ке, өзлері территорияны темізлеп, оны абаданлаштырмаға азыр екенлер. Отырып ратланмақ үшін бір қаш кемлелер ве махсус диварының ерлештермесіні көзбе тұталар. Демек мына бойле мерақлы малымат достылар, біздің рубрикамызны қачырманыз. Кейфіңіз ісе дайыма ерінде олсын. Көрішкенше!